kal·engjok. Titans 13 ong·aha, Gujarat Titans. Overs-a bol ronggnio, Saha 11, bol rongdoko, Gill 2. Commentator-de Chris Gayle aro Brett Lee. Iamang da·ode commentator ong·skaengjok. Ianibo Saha aro Gill dokenga. 20 ong·aha Saha, Gill 8 ong·aha. No ball ong·aha. Da·o no ball ong·jok. Baita doken, free hit on·enga. Nina bo an·ching nina gita man·gen. Free hit-oniko baita dokna gita man·gen bisa. Da·o iarang sakgni form ong·enga. Sudharsan 22, 15 ball-o man·aha. Aro Shubman Gill 28, 17 ball-o man·aha. Gujarat Titans 93 score-ko man·e, wicket gniko gimataha. Over 10 ong·aha. 86 runs nangkuenga 60 ball-o amna. Gujarat Titans 106, 2 wicket, over 11, target-ara 179, over 4 chang 10, 6 chang 4 dokaha. Da·o record run rate namenga, indiba ja·mano namgenma namjawama. Hardik Pandya out ong·aha. Da·ode Hardik Pandyani biapo Shankar re·baskajok. Shubman Gillni biapo Tewatia re·baha. Da·o Tewatia aro Shankar dokanggen. Iamang sakgni partnership ra·e kal·anggen. Da·o Gujarat Titans 138, 4 wicket, 15 overs ong·aha. 16 overs-o 145, 4 wicket ong·aha. Da·o dipete run rate Gujarat Titans-na namenga. Indiba bisong amgenma amjawama, an·ching nina gita man·gen. Da·o record run rate 24 ball-o 34 nangenga bisong. Titans amna 10 difference dongenga, 10-san difference dongaijok, 10-kode man·aigen. 24 ball-o 34. Na·simang bon·e nibo sawa ama na·simang amako nikna gita man·gen. Ia current run rate 9, indiba record run rate 8.64, 61. 8.61-san dokna nangenga. Da·o current run rate bisongara 9.3. Da·o run rate-ko niode amenga. Indiba bisong dokna man·genma man·jawama, batting-osa pangchakaignok. 18 ball-o 30 nangenga. 18 ball-o 30 nangenga. Total 149, 4 wicket, 17 over. Da·o 3 over left dongkuenga. Dokna gita man·jaenga da·o Titans-rang. 16 ball-o 30 nangenga. 14 difference ong·enga. Amgenma amjawama, Tewatia, Shankar dokengachim, indiba bisong dokna gita man·jaenga. Ball-rang namen chekenga da·o. Da·o 156, 5 wicket, 18 overs. Kal·aniode da·o dipete chance-de Chennai Super Kings-na ong·engjok. Maina dokna gita man·jaenga. Da·o Shankarni biapo Rashid Khan re·baha, Rashid Khan da·o dokanggen. Da·o Mahendra Singh Dhoni injury ong·aha. Bia dive ka·rikachim, indiba ball-ko man·rikjajok. Indiba bini ja·asa saskajok. Unigimin injury ong·aniko man·aha. Rashid Khan 1 ball-o 6 dokaha. Re·bajol, dokjol daka, Shankarni biapo re·baha, da·o 6 dokaha. Da·o 8 runs-san nangengjok, 7 ball-o. Titans amna gita am·enga da·o. Da·o 1 over-o 8 runs nangenga. 1 overs-o 8 runs man·ode amna amgen, indiba 1 over-o 8 run man·jaode amjawa. Uni gimin da·o chance-de Titans-na chance ong·batenga. Mainanoba ball rongroko 8-san dokna gita nangengjok. Wide man·srangaha. Da wide 1 on·aha. Uni gimin 7 san·jok 6 ball-o. Da·o tight score, tight match ong·aha, tight score ong·aha. 178 Titans, Chennai-ba 178. 4 dokchote amatjok last-o. Ia match-ode Titans amaha, Chennai-ko amchepataha, 5 wicket-chi amaha. Ino seenga, Gujarat Titans won by 5 wickets. 5 wickets-chi amaha. Ia first opening-ode, first match-ode, IPL first match 2023-ode, Gujarat Titans-an skanggipa match-ko amchengaha. Dake nisoenggipa sakantiko mitela. Iasan na·simangna, iako anga na·simangna watatenga, na·simang nisona gita man·gen, sakantikon mitela.